Ӑсти епле, ӗҫӗ те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Андрей Чердаков виҫҫӗмӗш ҫул карҫинккасем ҫыхать. Ал ӗҫ уншӑн чун киленӗҫӗ. Ӑстан савӑчӗсем вара хуҫалӑхра усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр мар, пӗр-пӗр курава ямалли ӗҫсем пекех. Хулӑ панче эпӗ пӗтернӗ, ҫак хулӑранах пуҫлатӑп, паллӑ тӑватӑп. Хальлӗхе мӗн хатти кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ҫавӑрса каятӑп. Мӗн калас, аккуратно теҫҫӗ вырӑсла ӗнтӗ. Тирпейлӗ ҫыхса пыратӑп. Тирпейлӗ, да. Ҫапла, тирпейлӗ. Васкамасӑр, васкамалла мар ҫыхма йывӑрри, паллах, йывӑр ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗм тӗпӗ-йӗрне пӗлмелле. Ку ӗҫре пӗлмелли сахал мар. Карҫинкка ҫыхма пур хулӑ та каймасть. Ун валли ҫамрӑк, тачка, пӗр-икӗ ҫулхи йӑмра турачӗсем кӑна юрӑхлӑ. Андрей вӗсем лайӑхрах авӑнаҫҫӗ, хуҫӑлмаҫҫӗ тет. Юпа уйӑхӗнче ҫулҫӑ тӑкӑнса пӗтнӗ хыҫҫӑн ал ӑсти туратсем пуҫтарма каять. Ӑна ҫывӑх тӑванӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Мана карҫинкка тума ҫыхса кӑтартнӑ малтан атте. Кайран эпӗ аттерен вӗренсе пынӑ та Хам ҫыхма вӗреннӗ виҫ ҫул калла терӗм ӗнтӗ. Пӗчӗк чухне, шкулта вӗреннӗ чухне аттене те пулӑшса ҫыхма та тӗпӗсене тума. Ача чухне вӗреннине тепӗр хут аса илтӗм, тет Андрей. Ашшӗ те ывӑлӗн шухӑшне ырланӑ. Пӗр карҫинкка ҫыхма виҫ сехет ҫурӑ вӑхӑт каять унӑн. Ҫирӗпрех пултӑр тесе туратсене вӑл хӗреслесе ҫыхать. Вара вӗсем 30-40 килограмм йывӑрӑша та чӑтаҫҫӗ. Хатӗр карҫинккасем тусан пуҫтарса выртмаҫҫӗ, вӗсене яла килсех туянаҫҫӗ. Андрей карҫинкка ҫыхма кӑна мар, сӑвӑ ҫырассинче те маттур. Унӑн сӑввисем Куславкка районӗнчи «Ялав» хаҫатра пӗрре мар пичетленнӗ. Хӑй вӑл шӑпах ҫав тӑрӑхри Тӗмшер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нихӑҫан та ан кулян текен ятлӑ. Никам та юратмасть пулсан эс ан йӗр, ан кулян. Турӑ савать сана, тӑван. Нихҫан ҫавна эсӗ ан ман. Никам та сана, никам сана савмасть пулсан, пуҫна ҫавах ан ус, тӑван. Турӑ ҫырнийӗ тупӑнсан, ӑна вара ан ҫухатсам. Андрей колледж, техникум е аслӑ шкул та пӗтермен. Ашшӗ-амӑшӗ ун сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханса ӑна малалла вӗренме яман. Ҫапах та Андрей пӑшӑрханмасть. Юратакан ӗҫре малалла аталанмалла, пурнӑҫа туллин пурӑнса ирттермелле, тет ал ӑсти. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.